Kasi may nabili akong pampano kanina sa palengke. Lutuin natin na tulamin natin for lunch. Tanggalin ko lang tong bituka. Yan. Yum. Pwede natin prituin, paksiw, sinigang. Sarap nun, pampano. Meron tayong dinengdeng dito, guys. Unapraw sa Ilocano, dinengdeng. Saluyot, talong. Saka bunga ng ampalaya, saka bunga ng malunggay. Meron din tayong isang pampano. Ano? Meron din tayong macaroni bake. Meron. Macaroni bake. Champion yan, guys. Pero, yung dinengdeng. Yan. Kaya na guys, dito na. Kaya na guys, meron tayong pritong pampano. Yung pampano. Meron tayong inabraw, dinengdeng. Dinengdeng. Meron tayong Shanghai. Oh, para sa inyo ang unang subo. Ito kasi maliit na plato para kunyari. Yummy. Champion. Ano guys? Time, 10 santok naman. Yummy. Yun. Champion. Supugi. Yan. Model naman. Yummy yan. Dinengdeng. Pampano. Champion.